Country people, make una see wetin happen behind the scene. When we go dey tell una say Yul and Juju Austin say dem dey fake things for una for the media, una feel say na lie. Oya, hear wetin Yul tell Juju Austin behind the scene. E curse Juju Austin papa. Oya, listen to it, no be me talk am. Listen to Yul by yourself. Oya o, listen. Because you're not speaking up. What did I say? Sorry, Austin, your father. Don't do this kind of thing again. Hey! Eweleke! Una dey see life. If una never hear am well, make una no worry, I go play am again. Women wey dem marry, wey husband settle down, go pay bride price, go with him family, go marry. Man still dey give am woto woto. Talk less of the one wey be say the man no even pay one kobo. The man no pay 1 naira. Family no follow am go. The woman dey force herself. Yul dey warn Juju Austin for behind the scene. You know say if we dey tell una say dem dey get gbege when dem go dey for movie location, many of you feel think is a lie. A very big gbege na happen between Yul and Judy Austin for movie location. Na this same video, na for this same video. The reason why we no dey gree dey put video na because of Yul and Juju Ekwensu. Once truth come out like this, dem go begin dey look for how they want make dem take remove the video from your platform. That is why we no dey put the complete video make una for see am. But I go replay am again. Hey, Yul Edochie dey curse Juju Austin papa. Man wey be say e dey live comfortable before with responsible wife and beautiful children. Man wey be say the wife wey you go marry, na only you dey chop am. Compared to Juju Ekwensu wey be say her kpekus, she hold am for hand as frying pan, dey share am dey go for Nollywood. You come say na that kind of woman na you wan dey with. Now see am now. Yul Edochie dey warn Juju Austin for movie location. Dey tell am say make she no let this kind thing happen again. Say Juju Austin, your father. Eweleke. Anyways, before I will continue, let me welcome you guys. Don't worry, I will replay it again. Make una hear am. Hello, everybody. Come to Patience Blogs. My wonderful people, I welcome you all. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs Official, please don't forget to subscribe, like, and share. Turn on notification, oh, so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. In case you have not joined our channel membership, hit on the join button to join our big family. And if you've done that, thank you all so much. My country people, na behind the scene be this. This one be say everybody eye reach am. You no go fit come deny this one. When we go tell una say gbege dey behind the scene, big fight for location. Say Yul and Juju Austin, dem dey drag theirself for location. Yul Edochie go dey give am space for location. Many people feel say na joke, na we dey joke. Omo, see wahala now for Juju Ekwensu. Juju Austin can never find peace until she kpai. She will not go lie see peace. Eweleke, make I play am one more time. Make una hear wetin Yul Edochie tell Juju Austin papa. Juju Austin think say go just fit come person marriage. You go scatter am, collect the man, turn the man and his wife and children to become enemy. Make sure say the man and his wife and children no get business again. Separate the man from his children. Turn the man and his children to become enemy, and you expect to find peace. Hey, hey, hey. Abeg, who be the native doctor wey dey do your charm? Ask am whether na him be God. He no be God. You think say you go do that one and then you will now be living in peace. You believe you will do that and the man will be in peace with you. Or you believe say when man be say na the man na him go marry you, the family no follow am go, only you wan go. You believe say the man go ever respect you. I have countlessly said this and I will continue to say it. Any woman wey believe say for her presence, your husband go dey curse another person, or you be woman, you collect person husband, that man for your presence go dey curse him wife, you go dey happy say you don arrive. Eweleke, you never see anything. You have not arrived, because at the end of the day, you go know say Jesus Christ is Lord. You go know say there is God in everything we are doing. You go know say God big pass you. Oh yes. This is the exact thing wey be say e dey happen to juju ekwensu now. You have not started o. It is just the beginning. Your papa never begin dey collect woto woto. Very soon, we know say you don first drag your mother, but very soon e go carry your mama own come social media. Just the same way wey take drag your papa now, your papa for movie location. Na so e go still take drag your mama. E tell you say make you no try this thing again. Most of the things wey dey happen, na Juju Austin dey force this man dey do so many things. Even though we are not trying to justify Yul Edochie's actions, but Judy Austin is the person that is making Yul Edochie to misbehave. I've told you guys countlessly. I said the time wey be say Judy Austin no go dey around Yul, Yul go dey very, very calm. E go dey very, very cool. E go dey talk very, very well with people. But the moment Juju Austin just come around Yul like this, e finish. Yul go begin dey scatter yarn. Once Yul get gbege with Judy Austin, e no dey hide am, even for location or anywhere. He doesn't really hide it. My people, my people, make una sit down, make I play am again, make una hear. Oya, listen to it. Listen. Because you're not speaking up. What did I say? Sorry, Austin, your father. Don't do this kind of thing again. You no dey hear? He said, Judy Austin, your father, make you not do this thing again. He say make she not try this thing again. Yul Edochie dey warn Juju Austin for movie set. Say make she not try the something again. The man know wetin e dey cover up for Juju Austin. If they say make dem go check, there is a lot of things that Yul covers for Juju Ekwensu. Juju Austin has really done a lot. I tell una say Yul Edochie before now collected Judy Austin's, change his SIM, his password for Instagram so that Judy Austin no come dey drop comments. Yes, he did that. Judy Austin reported to her mother say Yul Edochie don collect everything for am. Mama come begin dey tell Yul say why. Judy Austin na im dey instigate so many of the problems wey be say Yul dey into today. Yes, so many of the problems Yul is into today is being, as in, done by Juju Ekwensu. Yul Edochie now, as a matter of fact, don begin dey see some kind things wey be say him too no like. Na im make am dey tell Juju Austin say, Juju Austin, your father, no try this kind thing next time. E dey tell Juju Ekwensu say make she no try this kind thing next time, because too much of everything turn too much. They say when dirty too much for food, they say blind man dey see am. Yul Edochie on a norm, he no still good on him own o. But honestly speaking, na Juju Austin na him get most of the things wey Yul dey do. It is being caused by Juju Ekwensu Murangu, the husband snatchy snatchy. I go play it one more time for those wey never hear am. Yes, so we go play am. And na for movie set, for behind the scene, na him Yul for give Juju Austin papa and Juju Ekwensu woto woto promise. He tell am say make she no try this thing next time. E be like say Juju Austin for here, e be like say he play the role of a pregnant woman. But behind the scene, Juju Austin say, "You no dey talk." Now Yul tell am say, "Wetin you say make I talk?" "Juju Austin, your father, no try this thing next time. We'll listen to it again." Because you're not speaking up. What did I say? Sorry, Austin, your father. Don't do this kind of thing again. The second Oh, the second time wey don dey warn am now. Say, "Juju Austin, your papa, no try this thing next time again." Eweleke. My country people, this gist just dey circulate for social media. I have countlessly told you guys. I said Yul and Juju Austin, dem dey get gbas gbos for movie set, for movie location. But e be like say this one, they make sure say they capture this one. This one escape them because it is behind the scene video. Ah, my people, my people. I talk am say time dey come wey e be say gist go dey come like this. We will not need to do much as a blogger. We go just come, just begin dey show am to una. Make una dey see wetin dem dey do. Time dey come. Juju Austin disgrace, e go be nationwide. The whole world go hear am. The whole world go say, "Yes, we knew that she's going to end up like this." You cannot steal from a woman and then come on the woman, on the media to shame that same woman and expect God Almighty to let you, make you breathe. Na lie. God Almighty go make sure say that same coin wey dem take measure for that woman, God go take am take measure for you. That is the exact thing wey dey happen to Juju Ekwensu Nwuranwu, the husband snatching, snatching. Me, I am so happy because they say like this now, online dey hot because of this matter wey just happen. Look at her behind the scene, don chop woto woto. Not only you wan chop, even your papa don still chop woto woto. Chai, God forbid. I will leave it here, guys. Drop your opinions. I am Patience Blogs, and I'll catch you guys in my next one. Bye, people.